vel, Hinnur. Já, pabbi. Ekki gott að vera komin heim aftur frá afa og ömmu? Af hverju? Jú, nú getur þú opnað 3 daga í röð í dagatalinu. Ekki spennandi? Já, já. Nei, hvað? Nýr kassi. Enn eitt kassinn. En veistu, þú giskar aldrei á hvað inn í honum. Það nefnilega kassi. Já, Hlynur, við fikrum okkur hægt inn á við. Hvað heldur að sé í innsta kassanum? Ég veit það ekki. Stjörnukíkir? Á hverju heldur það? Af því að það það sem ég langar mest í. Já, sjáum til. Jæja, ég þarf að þjóta út í búð. Æ, mamma, flýttu þér, ég verð að pissa, ég alveg að pissa í mig. Mamma, drífðu. Já, ég flýti mér eins og ég get. Svona, hlöftu nú. Mamma, langt í matinn? Nei, pappiðinn fór út í búð. En fór hann ekki fyrir mörgum klukk? Fyrir 2,5 tíma. Klukknahljóð. Gleðileg jól! Eða eins og þeir segja á amerísku. Merry Christmas! Marteinn, hvað er þetta? Jólahúa. Ég ætla að vera með hana öll jólin. Þetta gjöf Martins til mín. Er hún ekki flott? Það kviknar ljósið ef maður ýtir hér. Marteinn, hvað er þetta? Þetta glemdi ég einhverju. Ég léti fá minnismiða. Fyrirgefðu. Ég glemdi honum í bílnum. Þú hefði getað náð í hann. Já, auðvitað, en þá sá ég þessa og ég glemdi mér. Og þú mundir eftir þessu. Agúrka, sinnep, tannþráður. Já, það er mikilvægt að nota tannþráð. Þegar maður er búinn að borða, já. En við eigum ekkert að borða. Pilsur stóð á miðanum og kartöflur og brokkoli. Hvað eigum við eiginlega að borða í hádegismat? Agúrkur með sinnepi. Fyrirgefðu. Þú finnur sjálfsagt upp á einhverju. Ég? Svo það er mitt hlutverk að elda matinn. Já, ég átti að versla og þú áttir að... Við eigum ekki brauð, við eigum ekki hrekkbrauð, við eigum ekki keks, við eigum engan mat, við eigum ekki neitt! Mér þykir það leitt, ég gleymdi mig bara á... Það er einmitt það sem er vandamálið, ha? Þú gleymir þér alltaf, á hverjum einasta degi er eitthvað vesen á þér. Hæ, pabbi, en flott húfa. Hún er ekkert flott. Er hún svona til að íta á? Nú er nóg komið. Nei, ekki taka hana, hún getur eyðilagst. Merry Christmas! Þú ert ótrúlega heimskulegur. Þetta er alltaf svona. Alltaf. Í hvert sinn sem ég kaupi eitthvað segir þú að það sé heimskulegt. En þú kaupir líka bara eitthvað heimskulegt. Þetta er ekki heimskulegt. Húfan er það, meira að segja á þér. Klöru, henni finnst hún flott. Klara er barn. Öllum börnum finnst gaman að svona. Ég er ekki barn. Fínt, hættu þá að haga þér þannig. Ég er fullorðinn. Ég vinn, ég þéna peninga. Það er rétt og sanngjarnt að ég fá að nota á í nákvæmlega það sem ég vil. Ef mig langar í jólahúfu, þá fæ ég mér, sko, jólahúfu. Hvert ert þú að fara? Veit það ekki. Æ, allir farnir.
Af hverju situr upp í tré? Ég er að hugsa. Hvað ertu að hugsa? Áttu í sálrænum erfiðleikum eða? Ég veit það ekki. Hvað er það? Það er þegar maður er leiður og svona. Þá á ég í sálrænum erfiðleikum. Flott! Ég veit allt um það. Komdu heim með mér. Svo verður að leggjast. Af hverju? Maður á alltaf að liggja þegar maður talar um sálræn vandamál. Við byrjum á að þú segir mér af hverju þú ert leiður. Af því að mamma og pabbi eru orðin óvinir. Rífastu mikið. Þau rífust mjög mikið í dag. Og núna vilja þau ekki tala við hvort annað. Athyglisvert. Já, þau eru eitthvað svo ólík. Ólík. Hlynur, ég held að ég sé með lausnina. Hver er hún? Mamma þín og pabbi verða að skilja. Ha? Af hverju segir það? Það eru margir sem gera það. Í gamla bekknum mínum á Sléttu var meira en helmingu krakkana skilnaðarbörn. En mamma og pabbi eru bara... Hlynur, þau eru bara manneskjur. Foreldrar Ásu eru skilin, Orra foreldrar líka. Flestir skilja. Af hverju ættu þínir foreldrar ekki að skilja? Eins og þau eru ólík. Hvað með þína foreldra? Af hverju eru þau ekki skilin? Hlynur, þau eiga aldrei eftir að skilja. En þau eru samt ansi ólík. En það er rétt hjá þér. Ætlar í alvöru að láta þetta hanga þetta? Já, hvers vegna ekki? En ástin mín, er þetta ekki einum of? Jú, þess vegna er ég svona hrifin að því. Þessi kýr er ekki að fara að hanga í stofun okkar. Árni Ólafur. Já. Hver heldur þú að eigi eftir að vinna þetta rifrildi? Þú? Já, einmitt. Þá þarf ekki að ræða það frekar. Kannski það. Hvers vegna eru þið gift hvort öðru? Akkur þetta spyrja því? Foreldrar Hlyns eru að fara að skilja. Þau eru það ekki neitt. Jú, þau passa ekkert saman. Þau eru alltof ólík. Komið þið, setjast þetta á sófan. Komið þið. Heyri mig. Af og til er gott að vera ólík, því þannig bætir fólk hvort annað upp. Já, sjáu þið Árni Ólaf og mig. Ég flögra allt, er alltaf að finna upp á einhverju skrýtnu og Árni Ólafur tekur til eftir mig. Einmitt, mín kæra. Það er mitt hlutverk. Gjör svo vel. Já, sjáu þið svo ykkur tvö. Þegar við fluttum hingað sögðust þið aldrei geta orðið vinir af því að þið væru svo ólík. En núna eru þið bestu vinir. Mamma, við erum ekki vinir. Við bara þekkjum hvort annað. Við erum bara kunningjar. Já. Hlynur. Ég held að þetta eigi eftir að fara vel. Þau hafa bara gleymt hvers vegna þau eru hrifin af hvort öðru. En þau eru örugglega eftir að muna það aftur. Heldurðu það?
Mamma, Já. af hverju varstu hrifin af pabba í gamla daga? Hvað var það við pabba sem gerði það að þú varst hrifin af honum? Ég man það satt að segja ekki. Sællinur. Hvað segirðu gott? Ekkert gott. Hvað er eitthvað að? Ég held að mamma og pabbi séu orðin algjörir óvinir. Erum við það? Birgir, manst þú hvernig mamma og pabbi eru hrifin af hvort öðru? Já, ég man að minnsta kosti hvenær þau hittust. Er það? Á tónleikunum. Hvaða tónleikum? Hefur Marteinn ekki sagt þér frá tónleikunum? Nei. Við vorum í hljómsveit og allt. Marteinn, Þór, Karl Bergmann og ég. Blues og bensinmann Birgis. Hétum það? Já. Búðin hérna eitir eftir hljómsveitinni. Við gáum út kassett og allt. Gerðu þið það? Af hverju hættuð þið þá? Við eignumst fullt af börnum og svona. Og já, svo vorum við kannski ekki alveg nógu góðir heldur. Það er allt í lagi að láta sig dreyma stundum þó að það verði kannski ekkert úr því. En tónleikarnir? Já, við héldum svaka tónleika niður í íþróttahúsi. Fullt af sætum stelpum og við vorkenndum svolítið Marteini því hann var svo eini sem átti enga kærustu nefnilega. Er það ekki? Nei, ég var með Ástríði, mömmu Ásu og Karl var búinn að biðja Grétu. Þór hafði farið í sumafrí og kynnst Kartíni og komið með hana heim. Og þá var Marteinn eftir. Og svo, einmitt í fyrsta laginu, þá kom þessi flotta stelpa svífandinn. Var það mamma? Það var mamma Erlinur. Hún var með teygju í hárinu og í bleikri peysu. Ég held hún eigi hana ennþá. Marteinn langaði svo að gangi augun á henni, hann spilaði eins og vitlaus maður. Ég var eiginlega alveg öfundsjúkur, mamma stóð bara á mændi á Marteinn, sá mig ekki. Var það þá sem það gerðist? Ég held að það verið þá, já. Þakka þér fyrir, Biggi. Takk fyrir hvað? Hvernig er gleðileg jól á ensku? Merry Christmas. Já, það er alveg rétt. Hæ, Linur. Er mamma ennþá reið? Það lítur út fyrir það. Já, þetta líður hjá. Það gerir það yfirleitt. Ég er ekki viss um það. Ekki þetta skipti. Hvað meinarðu? Ég spurði hana af hverju hún hefði orðið hrifin af þér. Já, og? Já? Og hún var búin að gleyma því. Sagði hún það? Þú verður að gera eitthvað, pabbi. Ég geri hvað sem er. En hvað á ég að gera? Pabbi, ég er með hugmynd. Má ég líka fá að heyra hugmyndina? Komdu hérna, Klara. Hvernig er hugmyndin? Ertu viss um þetta, Linur? Treystu mér, pabbi. Við sjáumst á eftir, Hlynur.
hérna? Ég fann þetta í kistunni þarna inni. Þetta gamla peysan mín. Má ég eiga hana því að þú ert orðin of feit? Of feit? Ha? Hvað meinar með því? Heldur að hún passi? Sjáðu bara, hún passar alveg. Já. Mamma, beygðu það aðeins. Já, það nú langt síðan. Já, þetta var verulega snjöll hugmynd, Hlynur. Er ég fín? Já, mjög, en mamma, ég held ég hefði týnt svo litlu. Hverju þá? Ég týndi nýja vettlingnum sem amma gaf mér þegar ég var niður á íþróttavelli að leika mér. Klara þó, þú verður að passa betur upp á fötin þín. Ég veit, geturðu komið með mér að leita? Auðvitað get ég það. Komdu. Hvar sástu hann síðast, Klara? Ég sá hann held ég einhvers staðar hér. Mamma, ég fann hann! Ó, það var nú gott, Klara. Já, eins og. Þær eru að koma! 1, 2 og 1, 2, 3, 4. Okidoki. Ég sé að þú ert döpur og lífið fulla. Þú startar ekki í bílnum á bensínbúðinni og peningar á Er eitthvað að vera í félagsheimilinu? Kannski það séu tónleikar? Eigum við að fara inn? Ekki að spila og þetta ekkert grín í hljómsveitina spyrki sem kennt blues og bensín. Blues og bensín. Það þýðir ekki mikla væra fyrst af okkur sólin skín. Við þurfum ekkert meira og við spilum meðan vindurinn hvín. Við hættum ekki að spila og þetta ekkert grín í hljómsveitina spyrki sem kennt blues og bensín. Blues og bensín. Takk fyrir þetta. Ykkur tókst að plata á mig. Frábært að fá að vera hérna aftur með ykkur í Íþróttahúsinu í Snædal og frábærir áhorfendur. En nú hefur drjúgi hljómborðsleikari okkar, Marteinn Snædal, beðið að fá að syngja lítið lag og mér finnst að við eigum að leggja eyrun við. Take it away, Marteinn. Agnes, ég bið þig nú forláts mín vina kær. Agnes, ég veit að nú tróð ég þér enn tær. En sérð ekki aumur á ræfil sem víst ég en ég eilíf ástfangin verð af þér. Ég hleyp fram úr mér
og ég fer út í mól, oft á þvælingi inn í heimskunnar skó. Mig mál út í horn og ég verð alveg glæp. En ég þarfnast þín nú, engu minn en í gær. Agnes mín kæra, ég færi þér lítil ljóð. Svo glöskur ég en þú ert svo hjartagóð. En sérð ekki aumur á ræfil sem víst ég Því þú ert sú besta, ég ofan tek húfuna hér. Ég hleyp fram úr mér og ég fer út í mól, oft á þvælingi inn í heimskunnar skó. Mig mál út í horn og ég verð alveg glæp. En ég þarfnast þín nú, engun minn en í gær. Hann frá sér fer, hann fer út í mól, á þvælingi inn í heimskunnar skó. Ég held þau muni núna hvers vegna þið urðu hrifin af hvort öðru. Já,